От үлэтэ оҕону туохха үөрэтэрий? Холобура, куораттан кэлбит оҕоҕо тугунан туһалыырый от үлэтэ? Биһиги дьиэ кэргэн ыйанара өттүгэр от ыйын 19 күнүгэр оттоон бүппүппүт. Ол онно кэбиһии туруора сылдьан, арай өбүгэлэрим миэхэ тугу тиэрдэ сатаабыттарын өйдөөн иһиттим. Сүрүннээн, чахчы от туруорар үлэҕэ элбэх киһи саба түһэн үлэлиирин ирдиир үлэ. Соҕотох киһи оту өр туруорар, соҕотох киһи бытаан, соҕотох киһи ньиэрбэтэ барар үлэ тэтимиттэн. Ол аата эн бу орто дойдуга элбэх дьонноох буол диир, элбэх оҕолон диир, элбэх уол оҕолон диир, элбэх доҕоттордоох буол, ама хайаан суос-соҕотох, аймаҕа суох тулаайах буоллаххыный эн, хайаан да бырааттаргын, дьоҥҥун үлэҕэ кыттыһыннар диир. Онтон кинилэри үлэҕэ аҕаларгар эн сыл устата аймахтаргын кытары этиспэккэ, көмөлөрүгэр, көрдөһүүлэригэр утары барар, үтүө майгылаах эрэ буоллаххына биирдэ оккор кэлэн көмөлөһүөхтэрэ диир. Ол аата куһаҕан, хом, кыһырымтаҕай майгылаах буолларгын, эн дьоннооҕун да үрдүнэн суос-соҕотох оттуургар тиийэҕин диэн буолар. Уонна бу от үлэтигэр буолбатах эн уопсайынан дьоннооҕун үрдүнэн олоххор соҕотох буолуоҕун диир бу аата. Төһө да билигин капиталистическай обществоҕа олордорбут араас билбэт, буолар-буолбат дьону хамнастаан оттоторун үөрүүнү аҕалбат буолар ходуһаҕа сылдьан. От оттуур диэн бу сылга биирдэ аймахтары, балтылары, бырааттары, эдьиийдэри-убайдары дьиҥнээхтии мунньан, солуҥнарын үллэстэн күүс хомунар истиҥ кэмэ уонна сирэ буолар. Ким оттооботох, сайын булан кэлэн ааспытын билбэккэ хаалар. Ити аҕыйах чаас ыһыахха сылдьан, барыта харчыга атыылана, ыллана турарыгар, биллэн туран истиҥинэн, хайдах айылҕаҕа ситимнииринэн от үлэтигэр чугаһаан да көрбөт. Ол аата биһиги маҥнай тугу биллибитий? От үлэтэ киһини үтүө майгылаах буоларга үөрэтэр. Үтүө, киэҥ көҕүстээх эрэ киһи дьонугар көмөлөһөр, аймахтарын кытары билсэр, наадаларыгар сүүрэр-көтөр, оннук аймахха үөрүүнү кытары дьону көмөлөһөр буолуохтара уопсайынан. Иккиһинэн, кэбиһии туһунан кэпсэтиэххэ. Оннооҕор иирэлэр майгылара аты-атын буолар. Мин эгэ ол бииргэ төрөөбүттэр, аймахтар маарыннаабаттарын туһунан этэ да барбаппын. Кэбиһии сүрүн сыала от туруутугар. Араастаан кэбиһиэххэ сөп, былыргылыы наһыылкалаан, оту туруоруохха сөп, кыра тыраахтарынан бугуллары тиэйэн аҕалан, ону барҕан кэбиһиэххэ сөп. Эбэтэр бу биһиги курдук улахан тыраахтарынан биирдэ соһон оту туруоруохха сөп. Биллэн туран, түсчүт манна улаханы быһаарар эрээри, саамай сүрүн ирдэбил буолар оту бараҕар дьон этиспэккэлэр, биир киһи муннуктаабытын кэннэ хаастыыр, самахтыыр буолууларын тутуһан эрэ үлэлээтэхтэринэ биирдэ кэбиһиибит туруоҕа. Биир киһи муннукка бугул уурбутун кэннэ кэлэн самахтаан кэбистилэр эбэтэр төрүт кэбиһии ортотугар таах мээнэ быраҕаттыы сылдьар буоллулар даҕаны от сууллар. Ол аата таах мээнэ үлэ буолла. Туохтан сылтаан таах мээнэ буоллай? Тоҕо диэтэр хайа эрэ оту бараҕар киһи өйүгэр тыал үрэр. Таах мээнэ толкуйдаах, бөлөх тэтимигэр киирсэн баҕарбат кими да истибэт, бэйэтин эрэ истэр буолан, итинник мөлтөх түмүккэ тиийдибит. Ол аата кэбиһии үлэтэ киһиэхэ бу өрүтүн сайыннарар, атыттары истэр буоларга үөрэтэр. Онтон оннук эрэ хаачыстыбалаах буоларгын эн олоххо элбэҕи ситиһиэххин сөп. Атын дьон эйигиттэн тугу баҕаралларын өйдөөн истэн, утары барар эрэ буолларгын, чахчыта үчүгэй түмүктэргэ тиийэҕин. Онтон кими да истибэккэ, барытыгар мин да мин диир сылдьар буолларгын, эн дьоло суох түмүгэ суох олох олорорго тиийэҕин. Онон оттуу тахсан киһи барытын сайыннарар, этин-хаанын чэбдигэрдэтэр биллэн туран уонна саамай үчүгэйэ диэн майгыгын тупсарар, сайыннарар үлэбит буолар. Ким билиҥҥэ диэри оттоон бүтэ илик буоллар, ардаҕа суох халлааннанан. Ким оттоон бүппүт, бу ролигы көрөн бүтэрбит, дьоҥҥутунан тарҕатын, быйыл окко кэлбэтэх дьоҥҥутунан видеоны ыытын. Эһигини кытары буоллум мин, Власий Вырдылин, саҥарар былаас.